Omuchando wechinda nigogenderete koleta emichandende emenge asichia matichi nyinge ime ye kaunti ya Kisii ekio ni kiorokerio buna nigo obokonyi butakire kurwegwa bono kiombe kimo gikuragwa no Kabiru mu kansula omukuru Redemptor Monchari nigo bona ikirane semo ya kigati ase baru obokonyi uchi asichia matichi chibwate omuchando yo wechinda kubasibya magoro na kubaka mariogo ase chisemecho balire nechinda muzakito Vincent Onyanja na ikirane nsemeyo na ukwaliganira roboti rokobwatia umuchando bwechinda nigorokane gotaera abwasabantane n'abagotu balire nechinda ime ya kigati ekenyero giesamba umuchando yotonya koera ikerere kansora Redemptor Monchari kogenderane kampeni yo kurwania chinda kuna bana nato mondo chike umunya gitari ko rwego ikeri kona gwaka bacha ko bansibeli ko bakerio ko rie chinda na yakorra monto bono igorongo chiko bakiranga gakimotago chomo bakonye kekor monto chinda no burwaire monto to ko gundagera chinda chikoriete bono bajete bakanga kubwate simi lakini ubu yantwanyora umwana umuye guti Samaritan ko runyonsiaria o to basibeiri nere to komore ngambia mono asenge njoke umbono nyagitari ntoko manga ne county etabwatia mariogo gose bako igino we don't know omunyagatari bwo kwerwa kurwa sekenyore kyo manyakanta buna James Ondieki oyore ko barusia chinda ni gaerere gikie kwirira okobo wechinda bono chinda echirara kabire naro chiracha muna uko inland ororeri echiroro ejira nyombe kitali korwo akonyora isabwate achonyore mwana onyorire kogenda ne chinda je chigo cha sobo chafu lakini mono echiro ne chobo chafu onyoro monta amete nyomba yo ya koma tali koma amaje jinsa jinde kwanyora no aguchino na chenka nyomba kagusibe binto siara nyomba bono ko busoka koli kwanyora ngachinda chiachire gatija bali basibigwana konyore ndagera boigo bali bamuraba muabo ni gobago keregetambo kerekyo Ngenguru kistawa nyama osoro kujama wazante mjale zira bagani socha konkonya wedro sokondu wali amagori binti byantandire ina ningo sabo mona babe koro socha konkwani mwaka jubia aone ringati no nje sikari na kende ngeri to tubwati twale kolia batuligana cha na mugo jana royo minto bono batukunya kokonya na yekara mbwati na murumia kwenye ndobo nyini na ile mambia bokege na ayo kwenye ni kana ansali nabuna abegire liko nga ndushi molentere na bonko molende to minto ni jabanya tali njanga tayo ngo sabanga tunya gutuke nya sawe wakarangalia gutakorangalia rangari nya niche no yo no enda nje ko enda kondo warwarete kana jire konda nyore kanto akena bo tukurumani tinkoli moino gento ke ken ntamoeti andi tukuri gweta bire ntara morotini ko ubu yakare nje molendete nyetali njanga akwita kare kolende ine chinda gutambukira chire nkwambukira chire for example abona karumonta bwate chinda muto jumwatara gosibi na chire ko sana na chire ko mokwani mbara bu ikanso ya nyomba wono ngatimbe ke tibi ko to bira cross di lazima chiso abiara kwanyora ngani chiabo chiko tambukira chire gutambukira karoko nyuma totaraja ko sabo bokonyi tora ikonya ngere ine bintu toranyara ko batogotanga ekyo getigalete bono no kubwatana sobwamo kurwa serikali ye county kubwatana namo nebyombe binde eriko ene kibuna nkonyara wale kurwania kuba wechinda anime yebinyoro asabanto anne bagotebekana kuba abagotu ko reporter ya Ndizi TV ritirane nchi nkuru kwa Vincent Onyancha.